industry ya music na swa Xitsonga or music wa Xitsonga na leswi mi lavaka swi endla ka amukela? No ni nga ku ka nkarhi wa sweswi ni tiyimisele ku khupula ti-artist tin'wana hayi mina. That's why I'm full time at studio. Mi tshama mi ri ka studio. Ku pfuna van'wana like publisher something sort of that. Madyisambitsi ne le tla kushisa le ba tshile Madyisambitsi mo di album tja ga ntle le di single o berekile le bomang go thoma 2005 mo album tja 2002 2005 ke ne di single okay 2005 kwa o thoma o bereka jalo ntsha album ka album te 20 rena vanhu vo tala a ni swi rhandzi ku endla music ni ri one. So ni tirhe na delete Xikongomelo vo Madyisambitsi general music Armandini n'wa tirhela va tele vo Sesintombi Marumbeni va yisiwa la ya vo Balo wa Nduma vo Sintsan'wisi va tele an la go hlamula vo Sintsan'wisi mga va hlayi ku vona vo Peter Magolongonje la Butredi tirhele ya mavo fela ku na Sintsan'wisi mi kona lawa an nga la ku mi nyika spotlight mara hi ku va khumbe vito ra n'wina mi pfukile n'wina hi pfukile ngo pfuxela vona ya no ni khesi na nona ta ku mi xava ta va yingise khesi leswinene ya se kuna rin'wana risimu la leri i mwana a tlanga switlanga i Madyisambitsi. Madyisambitsi mi nge hi nda hile ka rona a vuyi Gandlas Kokova. Gandlas Kokova. Gandla. Oh, ija. ija Maspalo. Mofulera Maspalo. Serious.